Bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out bo nos un gran honor di hunto cu nos nos amigo Alex Hodge, nos corredor di largo di distancia largo aki na Aruba, nos nos elite den di den e parti ey. Ta bay ta hunto cu nos awe den Time Out. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Alex Hodge. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Alex Hodge. Alex bon tardi. Bon tardi, bon tardi Claret. Danki pa tin mi un bia mas riba bo programa. Saludos televidente. Hermano, nos sa ku bo konosé bo kurpa hopi bon. Kon bo ta haye awor aki? Wel, mi ta mi ta sinti mi den top den top shape. Mi ta den e taper fase, taper week. Pa mi bai a cumpli cu mi marathon cu mi tin dia diesnuebe di mei na Lima, Peru. E curpa ta sinti basta basta bon, mi ta completando tur mi mi trainingnan cu mi tin e ultimo dianan aki riba schedule. Tur cos ta wordo cien por cent cumpli, dus si, e curpa ta sintiendo bon. Ken ta coach bo? Awoki mi tin un coach di di Portugal, eigenlijk e ta situa na Rotterdam, Hulanda. Anderson Silva via dje mi ta mi training su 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 team ta yama Silva Running School bo por look it up riba Instagram Facebook tin basta par di elites koredó bou di dje di diferente parti di mundu y e ta e ta un bon entrenador si. Wak, strukturalmente bo ta sinti bo ku mas forsa? Ai si, ki ta pasa Claret, m'a pasa dor di tres tipo di di coach, di tur tres di nan m'a si m'a siña algo nobo. E coach aki ultimo nos a nos a letterlijk e focus tabata e 42 kilometer, tur cos cu tabata den banda tabata meegenomen pero nos training tabata per se e 42 kilometer. E desde december mi a cuminsa train oficial bek cune. Desde december nos ta bisa trahando pa riba e full marathon cu mi tin awoki dia diesnuebe di mei. Manera mi a bisa claret fisicamente, mentalmente mi ta tin tur e tempo pa mi por a recupera, refresh mi mente, e curpa y awoki ta road to Lima. Kiko ta e tempo ku bo ta proyektá? Well, semper mi ta bin ta bisa mi ke kore bou di dos ora 30. Ma train p'esei tambe ultimo sinku seis lunanan, ma nos a train p'esei. Mi ta keda bisa e nan mi meta ta i e ta bai keda e nan te dia ku mi logr'é. Dus nos ta bai expect ora bo yama dos 25 of dos 20. Mi ta mi ta manda mi ta manda Claret e potret whatever. Ora yega. Si, si, no, great, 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 great. Osea, pasobra nos, nos sa ku bo tin un, bo tin un, un espíritu ku ta, ku ta brinka, ku bai dilanti konstantemente. E ora kinan bo ta, i manera bo a bisa, bo a saka probecho di tres diferente tipo di entrenador. Awor, ya, mi por bisa ken ta ta mihó, pero bo ta haya bo mihó ora ki sirbi? Wel, mane ku ta bisa bisa klaridat, mi ta tin e tres coachnan. E promé coach ku mi ta tin ta nos tabata kore tur di distansia. Di sinku, e meta bisa mi di sinku kilometer te ku binti dos, di kuarenta i dos kilometer. Su trainingnan ta ta pesei pesei. E siguiente coach nos a bai focus riba e marathon, e no a bai na mi agrado, e trainingnan no tabata na e nivel ku mi tabata kier pa e ta. E di tres coach a siña mi algo otro. Ke men ki ta pasa den anteriormente mi tabata focus riba no come hopi vet, dus mi tabata tarda pa bebe awa na e den e corinan keseinan tur. Tur esei tabata leid aan cu mi tabata dehydrate hopi lihe keseinan. Awor den e di tres cos cu mi haña awor den e trainingsplan e ta letterlijk splica bo cu ey hydration ta un cos hopi esencial den den e distancia largo, den cualkier distancia y y nutricion. Ke men awor ki coming up to Lima keseinan ma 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 zorg pa mi train hopi bebe hopi awa of likido ku lo yuda bo pa regain energia a kada sinku kilometer. E ta e ta fastioso si pasobra kòrda bon bo ta koriendo pa pa bebe awa koriendo riba un speed haltu e ta e ta e ta algo basta kompliká pa hopi hende i pa bo tin pa bo por pùizele anto hink'é konstan kontinuamente den bo rutina e ta e ta un trabou ku bo tin ku traha kuné. I asei den ultimo kuater pa sinku lunanan e ta bayendo bon ku mi i mi a ripará ku despues di trinta, 33, 32 kilometer mi ta sinti ku mi tin e forsa ainda pa sigui pusha mas duru. Esei mi a pinta riparando ke mi na e pregunta di Claret si mi ta sintiendo mi mas fuerte, si. Wow, wow. Televidente, laga nos obi un time out kortiko asina ke nos bin bek nos tin mas ku Alex Hodge, long distance. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Alex Hodge. Alex, konta nos kon un training ta bai se kabou awor aki, spesialmente ku bo ta preparando pa e Maraton di Lima. Wel, mi trainingnan, mi ta hañando tur mi trainingnan via Trainingspeak, da una app pa hende ku ta triatlon, hende ku ta landra, hende ku ta kore bais numa ròk. Mi mi trainer ta BVSA, dus tur kos ta konektá via mi oloshi, dus mi no tin ku hasi nada manual. Kada training ku mi hasi ta wòrdu kontrolá via mi coach. Na final di dia e ta nan feedback manera kon esei a bai òf si ta manera un trainingnan kon super rustig mi no ta haña feedback mes. Pero mi ta kore seis bia den siman. Nos ta midi entre shen of 90 kilometer pa 120, 130 pa siman. Esei mi ta kore ku dos interval den dje pa siman i ongeveer entre tres distansia. Meimei di siman mi ta haña un mid long distance, den weekend mi ta haña un long distance. E por ta entre 18 ku 36 kilometer, esei mi ta haña den weekend keseinan. Kada kada training tin su kosnan kuné i kada training tin manera manera si mi subi riba e app tin manera un comment ta splikando bo ku si na tal tal kilometer bo tin ku baha bo bo pace pa mas lihé anto kòrda pa bebe electrolytes òf gel di kafeina ke kone ke men e trainingnan ta mas hopi mas detayá. Y ya, esei mi por splica bastante di mi training. Con bo entrenador, con importante bo entrenador ta den e desaroyo aki y dicon? E ta importante, no, pasobra ki ta pasa como atleta, bo por ta bo mes un coach, pero bo no ta wak kiko un otro hende ta wak riba bo. Pa comprende mi, mane bijvoorbeeld tin hopi cosnan den e app cu mi no por, mi no sa con pa lesa. Y e ta bisando mi si mi cuando bisa mi energia ta abou tal tal dia of mi a perform miho tal tal dia, e por splica mi mas hopi mas miho. Anto como atleta profesional, bo mester busca ayuda profesional. Si bo yega na nivel cu bo yega, bo mester di un coach cu sa kico e ta hasi, cu ta willing pa yuda bo tambe yega unda bo yega. Dus un coach semper ta importante, un coach ta hopi importante. Y vooral esun aki cu mi tin aki, cu mi ta best wak kico e ta haciendo cu su atletanan. Pa cual tur hende, coach cu mi tin aki ta e ex-entrenador di Janando Fingal. Cuminsa Janando Fingal a core, segun mi, 1:12 den half marathon y el a core 1:05:32, segun mi, den un 5 kilometer. Kiermen, e coach cu mi tin aki no ta wega, e un bon entrenador. Con bon bo ta prepara pa 19 di mei? Mi sabi, Claret, e ultimo lunanan mi a letterlijk isola mi mes. Pasobra, bo sabi, fono bo tin hopi distractions cu esena, no? Ma era cai den un, ja, mi mes a buta esey mi mes cu tabata e 10 km di Boulevard. Tabata un careda cu mi kier hasi, pasobra mi tata prepara pe, pero mirando cu mi tata train cu un buddy di mi, e esey a bay hasi 10 km y na final di dia e curpa a gewoon sak den otro, pasobra bo no ta train pa un 10 km. E meta cu bo tabata riba dje tabata un full marathon. Bo comprende mi? Kiermen, bo tin cu letterlijk focus riba e doel cu bo ta bayendo pe. Y pa mi, mas importante ta e full marathon. Bo ta cla pe? Mi ta cla pe. Bo ta contesta cu Claret ta brincando cu je basta nada, si. Claret, mi ta cla pe, mi ta sinti mi hopi relax, hopi, mi ta hopi comodo. Mi ta sinti mi cla pe esaki, Claret. Wow. Bo dal boy 2:30, ruman. Ta coi fiesta. Bo, mi mes a bin fiesta cu bo. Tremendo. Mi ta subi avion y mes un dia bin back fiesta cu bo aki nano. Wow. Pero ta great. Hermano, nos kier desea pa tur clase di exito, pasobra nos sa tempo cu bo ta hinca den tempo dirigi y bo di un guia di un profesional. Cual ta e ultimo ey ta hopi importante pa bo desaroyo. Si. Hopi, hopi danki, Claret. Nos ta papiando di e 2:30 aki pa e aña caba. Y mi sa cu bo ta kere den mi y mi ta agradecido p'esey. Mi ta sigui haci mi best pa nos make it happen. Anto, ja, esey ta esaki te. 2:30, ruman, ok? Mas cu Si, esey, 2:30. Mas cu esey, no yama. All right. No, chance. Mi ta Anything. keda na Peru, mi ta keda na Anything. Peru. Anything. No, bin, bo bin aki banda, worry. Nos ta sigur cu lo bay logra. Televidente, All right. Wow. Un di nos top coredor di distancia largo aki na Aruba, elite coredor. Cu ta Alex Hodge, cu lo bay core dia 19 di mei, lo bay core na Peru, un marathon completo di 42 km. Ta bon prepara. Su entrenador, bo mes por scucha e diferencia entre Alex Hodge djawo, loke nos tin awe sigur, compara cu 2 aña pasa, 3 aña pasa. Caminda cu dado momento hasta friu ta core cu ne. Awor cu na candela mi tira e homber ta cla pa core. Awe den Time Out cu gran honor. Alex, danki. Hasi bo best, ruman. Nos ta kere den bo y nos ta sigur cu lo bay sorprende hopi hende durante e marathon di Peru.